Xefe Estadu Maiór Jenerál husu ba membru F-FDTL komponente navál atu kontinua servisu hodi asegura rikusoin tasi Timor-Leste nian ba futuru. Iha ámbitu aniversáriu selebrasaun komponente navál ba dala 24, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, husu ba membru komponente navál servisu maka'as hodi kontinua asegura rikusoin Timor-Leste nian iha tasi laran hanesan rekursu ida ba futuru Timor-Leste nian. Nune'e mós Xefe Estadu Maiór Jenerál bolu atensaun ba komponente hotu atu labele haree komponente navál hanesan sasán ne'ebé ho kores, maibé atu garantia protesaun ba soberanu Estadu nian. Ha'u hakarak destaka lideransa ne'ebé matenek no vizionáriu husi Komandante Komponente Navál, Komodoro Higinio das Neves, ho apoiu husi ita-nia estrutura komandu. Ninia inisiativa iha dezenvolvimentu kapasidade no mantein morál militár sira-nian. Maske hasoru senáriu operasionál sira ne'ebé kompleksu tebes no difikuldade iha meius operasionais, merese elojiu públiku. Iha nia komandu, forsa ida-ne'e la'ós eziste de'it. Maske hasoru difikuldade ne'ebé ita hotu sente, buka atu evolui, adapta, no hatán ba dezafiu kontemporáneu sira ho pragmatizmu no eselénsia. Ita hotu iha ne'e la'ós de'it halo selebrasaun pasadu nian, maibé loke vizaun kona-ba urjénsia sira prezente nian no imperativu sira futuru nian. Timor-Leste, iha ita-nia esénsia jeofízika no estratéjiku, nu'udar nasaun marítima. Ita-nia identidade insulár fó mai ita katak tasi la'ós barreira, maibé ita-nia fronteira prinsipál. Ita-nia rekursu ne'ebé iha valór, no rekursu hotu hodi edifika ita-nia futuru ekonómiku. Tanba ne'e, ha'u bolu atensaun ba kamada sosiedade hotu-hotu atu labele haree komponente navál hanesan de'it asesóriu ba arkitetura defeza nian. Maibé, garantia ba protesaun autoridade Estadu nian iha limite soberania nasionál. Atu protesaun ida-ne'e sai efetivu, importante tebes atu kontestualiza nesesidade urjente ba investimentu. No bainhira ha'u ko'alia kona-ba investimentu, ha'u hakarak hatete aprosimasaun ida ne'ebé holístiku no integradu. Komponente navál eziste iha loron 12 fulan Janeiru tinan 2002, no to'o ohin iha ona membru hamutuk 800 resin. Ekipa kobertura, GMN.